AK Nonganba Mihata Chenabani Haibagi Maralda Fadura Ladiba Mui Ani Thadokre Hairiba Sida Chief Minister N Biren Amadi Security Advisor Kuldipna Akanba Mideng Changbiu Haina Laikhidraba Nonganbaki Apokpi AK Santibalana Phongdorakli Ngasi Manipur Press Clubta Pangtokpa Paugi Mifam Amada JAC against the brutal killing of AK Nonganbagi Thaupuba Singh Amkilgi President Ima Ngan El Nganbi Amade Poire Lemerol Maira Paibi Apunma Manipurgi President Ima El Memcho Bisu Saryaki JAC ki convener TS Asala Tana Hai Thatare Rom Suraklaba Nonganba Mihatke Matangda Matik Chaba Thabak Amata Laukhatana Lady NIA da Sinabadu Su Kes Asigi Lokat from Topa Singh Lokat Bagi Mami Amata Uba Fangde Atubada Chief Minister Amade Security Advisor na Kanma Mideng Jangbiduna Mihat Asigi Sar Atubada Thagat Pinaba Honabiu Haina Fongdoki Paugi Mifam Aduda Sarugya Kibe Laikhidraba Nonganbagi Apokpi AK Santibalana Hai Case Amagi Sarse Thataruki Manungda Thangat Kadabani Hairabasu Nonganba Mihatki Sarseti Hauji Fauba Thagat Pidana Lairi Masina Maram Oraga Mihar Asiga Mari Lainana Police na Fatuna Lairiba Myo Ani Thadokre Haibaki Pauma Tare Bataukaram na Hairiba Myo Ani Asi Thadokhribano Hiram Asigi Matangda Matamadugi Kangpokpi ke SP Amade Mari Lainaba Singh Kari Tauraga Laihobage Mihar Asida Chenabani Haiba Myo Amana Phagadaba Walingai Cherak Asida Karamna Makoi Ani Thadokibano Hiram Asigi Matangda Chief Minister na Akanba Mideng Changbiduna Tikatpiu Amaromda Hauji Fauba Charsit Thagat Pangam Dana Lady Basi Su Atubada Thagat Piu Haina Mahana Makatana Fongdoki Tungi Punsida Manipur Su Tokpaya de Hibasi Amtang Kangandragadi Yararoi Judicial Singnasu Mateng Pangbiu Ngasibo Kanamta Koi Ukiltana Zadri Aduna Lawyer Singi Mapam Dagisu Aikoida Paktake Apibiu Unamakoina Koramjari Student Union Gidasu Haizari Punamak Adagi Akanosi SP Sibukarino Mana Masi Masele E Mathoi Hingnava Makari Thagat Piram Dinova Ado Sigi Maramna Tha Taruk Subagi Gano Thagata Baineya Sarsi Thagata Baineya Aduna Ngasidi Sarsi Patana Thagat Piona Koina Advisor Kuldip the High Jari Mana Nata de Koi Lowanga Marai Gano Daddy Ado I Matang Sadi Aina Hajani Samayam Manipura Ladiba Sing Aigisa Hala Aroi Aina Kasuka no Tokjora Aigisana Lala Masune Mayam is at Mangan by one Bagita Makta I want to tell the Lezage.